diambil ekstraknya ya. Dan daripada dibuang kan sayang, masih ada kan mungkin sari-sarinya, ekstraknya yang di kencur yang kemarin. Ini aku tambahin lagi kencurnya sama bawang merahnya juga aku tambah, jahenya juga ditambah, dan ada serai dapat dari temanku tadi. Jadi ini direbus ya, direbus. Nah, apinya biru. Direbus nanti sampai airnya tinggal sedikit. Jadi diambil ekstraknya. Ini apa namanya? Sebenarnya kurang agak penuh dikit sih airnya, tapi aku takut tumpah. Karena harusnya ngerebusnya tuh agak lama. Jadi biar bener-bener ekstraknya tuh benar-benar dapet gitu loh kalau ngerebusnya lama. Kalau ngerebusnya cuma sebentar ya nggak begitu dapet ekstraknya, maksudnya nggak, jamunya itu nggak begitu kental, nggak begitu kental. Kalau mau yang ekstrak bener-bener ekstrak, jamunya bener-bener kental tuh ngerebusnya harus lama.